Ça fait partie du spectacle, le chant, hein? Je suis très heureuse de vous voir tous ici rassemblés, de différentes, tous mes amis, différentes associations, le théâtre, la randonnée, Solidarité Nouvelle pour le logement, je sais plus, il y en a tellement, voilà, la gymnastique, voilà, la paroisse, le comité de jumelage, s'il faut que j'ai dit, c'est tout ça, ça va. Et puis le temps des poètes de plaisir qui nous fait l'honneur de participer à notre soirée poésie. Voilà, ben, Hélène a eu la gentillesse de venir. Hélène, on se connaît depuis de longues années, puisque nous étions collègues de travail, quand nous travaillions au Centre d'action sociale protestante toutes les deux. Elle à la comptabilité, puis moi dans un hôtel social. Voilà, mais je ne savais pas à l'époque qu'Hélène avait des dons multiples, de peintre, de poésie, et elle est donc devenue éditrice et poète. Voilà, poétesse. Donc Hélène va nous enchanter ce soir, nous faire un long voyage à travers beaucoup d'expériences personnelles, ses joies, ses peines, ses coups de gueule. Voilà, des textes très engagés, multiples. Donc nous allons la suivre sur ces chemins-là. Donc je vous demande d'éteindre vos portables, s'il vous plaît. Voilà. À toi, Hélène. Bonsoir à tous. Je me suis simplement amusée à calquer la composition de Brel, Quand on n'a que l'amour. Donc il est commencé de la même façon, parce que ça m'a amusée. Voilà. Et c'est en fait un texte qui a été récompensé par le prix Europoésie 2015, Europoésie de l'UNICEF 2015. Bon, voilà, c'est un prix qui est décerné sur Paris. Alors allons-y. Quand on n'a que des mots. Quand on n'a que des mots pour dire que l'on s'aime, et qu'un trait de stylo pour écrire un poème, à s'en livre le cœur, les joies et puis les peines, pour trouver le bonheur et supplier qu'il vienne. Quand on n'a que des mots en prenant pour modèle Zola, Victor Hugo, Aragon ou bien Brel, pour porter au cerveau des hommes de la terre nos plus beaux idéaux de vers en des prières. Quand on n'a que des mots pour apaiser souffrance, ouvrir tous les cachots sous ces vies maltraitances, rendre le sourire à bien des malheureux, passer par le pire de tant d'actes odieux. Quand on n'a que des mots, bâillons pour faire taire les partisans fachos et les réactionnaires qui engendrent les maux de l'exclusion sectaire, mettant à l'échafaud nos buts humanitaires. Quand on n'a que des mots pour combattre une guerre, déesse des tombeaux, chant révolutionnaire pour que cesse le feu d'une idée meurtrière de ces fous religieux, comme un ancien trouvère. Quand on n'a que des mots face à l'obscurantisme, pour remettre à niveau folie de l'intégrisme et faire d'un berceau à tous nous accueillis dans un cercle nouveau, notre si beau pays. Quand on n'a que des mots pour seuls engagements, convictions et credos, faut-il croire vraiment que dans chaque page, malgré tous nos tourments, délivrer message, écrire obstinément, n'opposant pour armes que nos pauvres paroles, telles oriflammes, colombes qui s'envolent, poètes avec moi, dans une quête ultime, nous tracerons la voie, la paix avec nos rimes. De ses doutes à sa ferveur. Comme une âme somnambule rejoint parfois le firmament, le poète reste en sa bulle, mais nous décroche des diamants. Le fil mélancolique véhicule, en équilibre dans la nuit, un doux pêcheur de minuscules étoiles, vœux inassouvis.
C'est le magicien noctambule, le marchand de sable, de rêves, le génie, faiseur de crédules, de dormeurs au bonheur sans trêve. Toute une entité que jamais ne pourrait rompre la vie et les autres. Abreuvé de mon lait, calmé de mes caresses, tu n'avais que moi pour unique existence. Ce furent tes premiers pas pleins de maladresse vers la découverte d'ailleurs et d'expérience. Les années passaient, et moi je veillais sur toi, ajoutant une bougie chaque fois à ce chemin de croix qui te rendait beau, narquois, homme et sûr de toi. Voix qui t'emmenait tout droit vers des femmes et vers d'autres joies. Aujourd'hui, l'oiseau a fait son nid, et loin de moi tu es parti, m'oubliant dans ta nouvelle vie. La mère se meurt, que vienne l'ami. C'est en fait le deuil de mon fils aîné. Et j'ai voulu faire voilà, ce texte plus comme un hommage. Voilà. Toi et moi. Toi et moi, ce fut n'être qu'une, puis n'être deux. Être deux, s'entraimer, et puis ne rester qu'une, à verser larmes de sang, pleurer d'infortune, sur nos deux êtres et leur sur nos deux êtres et leur inacceptable adieu. Toi et moi, rencontre en un signe de présence, quand un doux mouvement dans mon ventre arrondi te révèle germant là, déjà bien grandi, et impose à ma vie ta si chère existence. Toi et moi dans la nuit, en un cri de souffrance, déchirure explosive en un jaillissement de ton être, qui éclot à l'enfantement en une attendue et merveilleuse naissance. Toi et moi dans nos jeux, dans tes rires d'enfance, tes yeux, ton éveil, tes mots, tes pas, et ta main, toujours dans la mienne, tout au long du chemin qu'une mère dessine au pinceau de patience. Toi et moi, dans le grand combat d'adolescence, quand tu me hais, me renies, me juges, me condamnes, c'est un fils, c'est un homme qui s'oppose à la femme, se nourrit pour croître de ma pauvre résistance. Toi et moi, aux langueurs rudes de l'absence, pour tes choix de liberté, bien loin de ta mère, ton secours, ton ancrage, ton havre intérimaire à tes retours de beaux vécus ou d'errance. Toi et moi dans l'enfer, un râle de silence, car la belle promise, trop pressée, fut sévère, et t'emporta la faucheuse, funeste mégère, au mépris du bon ordre et de la convenance. Toi et moi, comme un défi d'impertinence, ton image, ton regard, ta vie et ton esprit fleurissent à jamais en mon cœur si épris. Ma bru nous réunit, maternelle vengeance.